í kvöld á stöðu 2. Það heillandi heimur vegna þess að hver dag sem þú gengur á jöklinum og þú hort í kringum þig og vita að þú sér þann aldrei nákvæmlega svona aftur. Hugrún fer í miðnæturgöngu á Snæfellsjökulli. Það þarf að hafa öll skilningarvitin opin líka og það eru vissir staðir á jökli sem eru meira hættulegir en aðrir. Einstök ganga þar sem við verðum vitni að sólsetrinu skýjum ofar. Öll þessi saga allan hennar kraft sem í þessum jökli og ég veit ekki hvað það en hann dregur mig alltaf hingað aftur og aftur og aftur. Óbyggðirnar kalla í kvöld klukkan 20. Stöðtvö margfald skemmtilegri. Garmin E-Trex Touch. Útivistartæki byggt á sterkum grunni. Garmin-búðin, ögurhverfi 2 Kópavogi og garmin.is. Í fjallakofanum færðu allt sem þú þarft til þess að fara til fjalla og heim aftur. Reynsluríkt starfsfólk fjallakofans þjónustar við á faglegan og persónulegan hátt. Fjallakofinn.